Boneddigesau, croeso i Bantomaim Dewin o Zoom. Pwy ydw i, meddech chi? Wel, Glinda dw i. Gwrach wen y gogledd oer. Mae pobl yn meddwl am wrachod fel rhyw bethau cas, hyll a checrus, dydy? Ond gwrach dda dw i. Gwrach dda, tlws a charedig. Glinda. Glinda! Get it? Gwrach wen y gogledd oer, ond yn gynnas neis y fama heno, o flaen tân, adra. O, mae wedi fod yn flwyddyn anodd flwyddyn yma, do. Ewrop mewn, allan, Covid 19, Covid 1984, lockdowns mawr, lockdowns bach, mam a dad fel mam a dad, mam a dad fel athrawon, face mask, dim face mask, mynd i gwaith, ddim mynd i gwaith, ond dal i weithio, essential goods, non-essential goods, furlough, teimlo low. Do, Mae wedi bod yn anodd gwenu eleni. A does 'na neb eisiau fod down in the dumps 'Dolig yma, nag oes? Felly, gadwn i chi weld y calonnau yna'n codi. Pwyswch galon. O, mae'n hoples! Triwch eto! Dyna ni, lot gwell. A cofiwch i ymateb fel 'dan ni'n mynd yn ein blaenau. A bar humbug i rei ohonoch chi sy'n party poopers, ynde? Felly, am eleni, am fod theatr ar gael, mae criw gweithgar, blaengar a chreadigol Bro Ffestiniog wedi bod yn brysur, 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 fatha corachod Siôn Corn, yn gwneud pantomaim arbennig ar y lein i ni. A fi, Glinda, sydd wedi cael y fraint o adrodd y stori i chi. Diolch am y cyfle, darlings. A falla, newch chi weld fi'n chydig bach o actio hefyd. Sut dwi'n edrych? Cofiwch, er bod ni ar-lein, mae traddodiad panto dal yr un fath. He's behind you! O, och, doniol da chi! Reit, ydych chi'n gyfforddus, barod am bantomaim digidol cynta Bro Ffestiniog? Neu pant online? Dewin o Zoom! Dewin o Zoom! Dych chi'n licio hwnna? Fatha Oz, ond adio'r Zoom, de? Mae 'na weddol 'di mynd mewn i hon, does? Boneddigion a boneddigesau, yn ôl â ni, yn ôl â ni, yn ôl â ni, i'r dyddiau pan oeddwn ni'n gallu dod at ein gilydd fel cymuned, noson goleuo Stiniog, a phawb yn canu carolau, sŵn arbennig Seindrof yr Oakley. Dyddiau da. Dyma Dorothy a'i chi yn mynd am dro. Roedd Dorothy yn aml a'i phen yn ei ffôn. Toto oedd enw'r ci, a'r ddau yn ffrindiau gorau. Roedd Dorothy a Toto yn mwynhau mynd allan am dro. Roedd Dorothy'n ferch glyfar iawn, ond methu fforddio tŷ ei hun, ac felly'n byw adra efo'i rhieni. Roedd Dorothy ddim yn gweld llawer o ddyfodol adra ym Mlaenau Ffestiniog, ac yn ysu eisiau cael gadael i chwilio am gyfle yn rhywle arall. Roedd yr anawsterau yma law yn law â'r pandemig yn gyrru Dorothy i wario fwy a fwy o amser ar y sgrin, ffôn, cyfeiriadur, iPad, PS4. Ond gan fod Dorothy a'i phen yn ei ffôn, roedd hi'n deuol o gael damweiniau gwirion. Watch out! Oh! Polyn! Oh, Dorothy. Ia, isio denig roedd Dorothy. Dianc o'i bro a chwilio am fywyd gwell yn rhywle arall. Ond, i lle? Dot! O, heia Bran. Sut? Da ni'n mynd i noson glös Stiniog? Yy, Toto gynna i. O, ti da Toto fo ti te? Na, diolch yn dda fo gwbl. Dot, ti mor antisocial sti. A, a ma ffona mynd i ffrio dy frêns. Ie, nei di'm ffindio calon cymuned ar y ffôn na sti. Noson glöo di boi. A ma Blaena angan cefnogaeth ti fyd. Da chi'n mega sad. Anyway, ffôn fi ydi o. A dwi'n gallu neud pethau amazing arno fo. Ma' 'na fyd massive allan yna i chi a 'di o ddim yn revolfio rownd boring Blaena. Sbïwch ar Insta, fan'na ma'r byd go iawn. A ma' 'na fwy i fywyd na noson goleuo, be, glaw, ffwtbol, llechi a defaid. Waw! Wel, am ni drio do. Cyfo Dot, wela di'n fuan. Da. Ugh, dwi isio mynd o 'ma. Draw dros yr enfys. Rhywle draw dros yr enfys Mae 'na fyd, byd lle mae'r awel yn dawel, byd lle does dim ond hud. Rhyw does na'm draenan yn fy ochr, pwysa'r byd yn blyg gyd, ac yn yr awyr adar mân yn canu i mi. Rhywle draw dros yr enfys, mae 'na fyd, byd lle mae'r awel yn dawel, byd lle does dim ond hyd. Tut! O, pobl ifanc dyddia yma, sŵn a reiat, ac ar ei sgrîns dydd a nos. A baw ci. Ia, chdi, chdi a dy gi yn baeddu'r lle yma. Ugh, merch Dafydd a Delys Dorfil, ia. Witcha fi weld a dad di. O, Misus Slwtsh. Misus Gulch dio, dim Misus Slwtsh. Bydda fi'n sgwennu llythyr i Glyn Daniels ar y cyngor tre amdana chdi. Ugh, pobl ifanc dyddia yma. Dos adra, Dorothy fach. Fanna di dy le di heno. Eh? O, lle dwi? Awj, fy mhen i! Dorothy? Dorothy? Ti'n iawn? Pwy goblin wyt ti? A lle dwi? Zoom! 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 To to? Be ddigwyddodd i chdi? Wel, dwi'm yn siŵr. Wrach dwi wedi cael fath o ryw transformation. Falle neu dwi'n bwrdd i tipio. Neu hyd a llefrith Nadolig, dio. Llefrith? Lle? Lle? Hyd a lledrith, ti'n meddwl? O, oh, ia. Yeah. Magic. Di'r transformation mae'n grêt, de. Dwi wedi colli blew. Ac mae'n oer. Hollol weird. Ond mae gen i fodia. Mae gen i fodia. Dwi'n fatha pawb arall. Emojis here we come. Be 'di heina? Helo! Hi! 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 Hoi! Grrrr! Grrrr! O, ydych chi? Nach ni, honna. Pwy da chi? Na, i gofyn y cwestiynau, Dot. Reit, good cop ta bad cop? Pwy da chi? A lle ydw i? Lle da ni, Dot? Lle da ni? Croeso i wlad Munchkins. Oes gennych chi fwyd? Bwyd? Munchkins? Bwyd? Munch, munch, munch. Nom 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 nom. A ti 'di glanio ar Dominique? Pwy? Ble? Eh? Ti wedi disgyn a glanio ar Dominique, gwrach cas y dwyrain. Mae fel crempog becws Mister Rashid a mae wedi mynd am byth. Yay! Ta ta Dominique! Ta ta Dominique! Wow, mynd yn mynd reit dywyll do. Ond mae hyn yn golygu bod Doris yn mynd i fod yn flin. Hold on wan, am beth ydych chi'n sôn? Doris, gwrach cas y gorllewin, a Dominique ydy gwrach y dwyrain. Partners in crime, ond rwan mae wedi mynd. Bydd Doris yn wallgo. Paid â poeni amdani, mi wna i brathu hi. Dominique! Dominique! Oi! Chi! Munchkins bach nuisance! Lle mae Dominique? Pwy di hon? Dorothy dwi? Wel, helo Dorothy. O, ti di gweld Dominique yn rhywle? Fy partner in crime? Um, o, oh, sori, o'n i'm yn gwybod. Be? O, ti wedi glanio yn fan hyn a chrysio Dominique? O, do'n i'm yn trio, onast. Oh, be sy'n mynd mlaen? Dwi eisiau mynd adra. Boris, be ti dda yma? Doris, dio! Dim Boris. Mae'r hogan ma wedi lladd Dominique, fy chief advisor, fy partner in crime. Wel, dwi'n siŵr o ddim yn trio. Yn agwddach, Dorothy. Na, do'n i ddim. Um, pwy ydach chi? A sut dach chi'n gwybod yn enw i? Fi ydy Glinda, gwrach dda. Gwrach wen y gogledd oer. Wehey! Rhoi thumbs up i hynna! Dwi erioed 'di cael bodia o'r blaen. Amazing! Wel, dyra di dy fodia blewog i lawr. Mae Dominique wedi mynd am byth bythoedd. Fy ysbrydoliaeth, y syniad o bonkers, yr evil plot. Be na i hebddi? Pwy lenwi ddi sgidiau i rwan? Ond ta waeth, mae rhaid symud ymlaen. Os newch chi ddod â'r sgidiau lyfli na o siop Esi i fi, mi ai ar yn ffordd. Doris, breakout group sydyn. Oh, gwrachod modern ma. Be rwan? Doris, doedd Dominique ddim i fod yn fan hyn ac oedd. Be oedd i dda yma? O'i golwg hi oedd 'di mynd yn ffyni dros lockdown. Di mynd i siop Specs oedd hi am eye test. Doris, chdi a Dominique, nath y rheola. Dylsia i wybod yn well. Roedd hi wedi aros ar ei ffatch ei hun, doedd? 5 mile rule. Isht, oce, okay, na i wneud deal efo chdi. Paid di a deud wrth neb, a gei di siar o'r Munchkin Food Bank Fund? Deal? Ers pryd mae Doris o wrach gas efo Munchkin Food Bank Fund? Wel, Dominique a fi dechreuodd y Munchkin Food Bank Fund i helpu'r pobl tlawd. Ond dyma di'r darn genius. Dyn nhw'm yn gwybod fod o'n bodoli. A dyn ni'n cadw'r pres i ni'n hunan. So genna ni deal? Tempting, ond well i mi beidio. Twisty, twisty, braich i, braich i, Glinda! Na, na, please, paid, please, Glinda, ti'n gwybod mae hynna'n lladd fi! Sori, ffrindiau, lle o'n i? O ia, mae'r sgidiau hudol coch oedd ar draed Dominique yn magic. Yndi, a mae'r sgidiau hudol coch am fy newis i fel y perchennog, a fi fydd y wrach mwyaf pwerus yn y lle yma. Bobl dda y wlad sy'n dewis i pwy mae'r sgidiau'n mynd. Doris, ddim y chdi. A mae bobl dda y wlad wedi dewis... Be? Be? Wow. Mae hein yn awesome. Fi sydd wedi cerdded y sgidiau yna, ddim a chdi! Mi gai nhw'n ôl, a mi gai chdi a dy gi bach drewllyd hefyd. Sgan rhywun links puppy fresh yma? Diolch ti Glenda. Ti fel rhyw fairy godmother. Ron Panto, darling. Gwrach wen y gogledd oer ydw i'n hwn. Er, dwi wedi actio fairy godmother mewn panto hefyd. Same thing, really. Wel, diolch. Mae'n iawn, siŵr, yn nghariad i. Er eich help, dwi dal ofn y lle yma. Dwi'n dod o Flaenau Ffestiniog a o'n i'n meddwl o'n isio fynd o hwnna i rwla draw dros yr enfys, ond rwan mae gen i hiraeth a dwi isio mynd nôl adra. Dallt yn iawn, Pwt. Ti anna mynd i weld y dewin. Y dewin? Dewin o Zoom! Y dewin o Zoom? O, wel, sut dwi'n gweld y dewin o Zoom? Dorothy, dilyn dy draed. Ia, Dorothy, dilyn dy draed. Dilyn fy nhraed? Ia, dilyn dy draed ar lôn dy lais. Lôn dy lais? Ia, ffordd da ni wedi adeiladu i weld dewin o Zoom! Gwisga'r sgidiau hudol coch a dweud y geiriau hyn. Cau dy lygaid. Cau dy lygaid. Agor dy enaid. Agor dy enaid. A dilyn lôn dy lais. A dilyn lôn dy lais. Cau fy llygaid. Agor fy enaid. A dilyn lôn dy lais. Dilyn lôn dy lais. Ia, caeodd Dorothy ei llygaid, agorodd ei henaid, a dilynodd lôn ei llais i weld y dewin o Zoom. Na, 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 dach chi angen bod ofn fi. Wel, oes, ond on nac oes, ond dwi'n confused. Um, Bwgan, Bwgan Brian dwi, um, at eich gwasanaeth. Haia Bwgan Brain, Dorothy dwi. Toto, lawr! Doli cwt ti o, fel yr un sgyn ti adra. O, Toto, stopia! Mae'n iawn ŵan, Bwgan. O, dwi'n stiff i gyd. Iwan a ffarmwr wrth rydw i'n fanna i ddychryn y brain, ond maen nhw'n fy ddychryn i, a maen nhw'n fy herian. O, dwi'n methu cyfri. Beth ydyn nhw'n tri, Bwgan Brain? Ti'm yn gwybod, ti'm yn gwybod. We, we, we. Pedwar? Pedwar, e, pedwar gwynt. Um, dwyrain, de, gorllewin, gogledd. Wyt ti'n deall daearyddiaeth, Bwgan? Ti'n gallu darllen map? Sa chdi'n gallu mynd â bobl fyny mynydd? Sa chdi'n gallu bod yn mountain leader? Deud y gwir, sa chdi'n well yn gwneud hynna na bod yn Bwgan Brain. Ond, ond, byddai wedi cyniant bobl sydd yna, na golchi nhw. Un, dau, tri, pedwar. O, so mond gen i frên. Sa'n gael un bwgan brên wedyn. Pan o'n i yn ysgol o'n i methu canolbwyntio a phawb o nghwmpas yn herio a pwyntio o'n i'n teimlo fel hen fwgan yng nghanol y cae a'r brain yn fy mhigo wai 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 o'n i'n gwybod fod 'na help ond o'n i ofn O'n i'n gwybod fod 'na fobl i allu bio'r don, ond dianc nes i i'r caeau mawr i ddychryn y brain, a dynnu fi i lawr. Bw-hw! Bw-hw! A wedi gadael ysgol o'n i methu ffeindio job, a phawb o nghwmpas fel ei fod nhw ar y top. O'n i'n teimlo fel rhedeg I'n ben ein mynydd ni, sgrechian fy mhen, pam fi, fi, fi? O'n i'n gwybod fod 'na help ond o'n i ofn. O'n i'n gwybod fod 'na fobl i'n allu bio'r don, ond dianc nes i i'r caeau mawr i ddychryn y brain, a dynnodd fi i lawr. Bw-hw! Bw-hw! Fi isio bren! O, Bwgan, mae gen ti frên. Di'r ffaith bo' chdi methu cyfri ddim yn dy neud di'n dwp, siŵr. Dwi isio mynd nôl adra, ac i neud hynna ma'n rhaid i ni fynd i weld y dewin o Zoom. Be' shit ydan ni'n mynd? Dewin o Zoom? Ia, ma'r dewin o Zoom efo'r ateb i bopeth, a falla sa'n gallu dy helpu di i gyfri. Cyfri? Brên? O ia, ia, na i ddod. Grêt! Fforcw ma'r dewin o Zoom. Tyd! Awn ni weld y dewin, y dewin, y dewin o Zoom. Awn ni weld y dewin, y dewin, y dewin o Zoom. Chdi fan hyn? Dyn ni fel ieir mewn boxes. Walk, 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 walk. O pam dyn nhw mewn boxes? Gobeithio bydd y Doris na ddim yn landio fan hyn, neu fydd yn chwarae fetch efo esgib i. Grrrr. Pwy di poser yma? Hi guys! Enw fi di Tim. Tim the man. Dwi'n ddyn golygus a dwi'n ddyn am blys, am gariad. Dwi'n gwario lot fawr o'r presennol ar y gwefannau cymdeithasol. Cadw up to date, chwilio am ddates, know what I mean? Smile to my profile! Oh, dwi mor good looking. Dwi eisiau joinio'r côr hefyd, ti'n bo? Brythoniaid? Nage, côr yr Ianedd, ti'n gwybod? Ysgwydd i ysgwydd efo'r genod. Ond dydyn nhw'n misio am rhyw reswm. Anyway, sut ydych chi guys? Tim the man. Ha! Dim Tim the man di'r clown yma, siwr. Ond Tim the man! Oh, guys, da chi mor funny. Hilarious. Another one for the books. Tinder man. Oh, dwi'n licio honna. Um, be ti dda yma, Tim? Hey, hey, baby. Baby in a box, foxy. Some wine, some fine dining. You and me, wrapped up in dove down duvets of love. Sundown, sunrise, surprise, surprise. Mr. Rhyme will spend quality time with you, baby. Spick and span. I am Tim the Man. Huh. Be sy'n jokes? Paid a galw fi'n Chucks. Dim baby, chwaith. Dorothy dwi. Playing hard to get, hey, Dorothy. Oi, calla! Oh, Key, keep your hair on. Be da chi eisiau yma, anyway? Dianc o Doris. Mae'r Doris perfect mas i chdi. Ti'n meddwl? Faint o ddates ti wedi cael? Dates? Dates? Dwi wedi colli count. Faint o dates wyt ti wedi gael, Mr Scarecrow? Mae'n siŵr dy fod ti'n gallu cyfri nhw ar un law. Mond tri bys gen i. Un, dau, tri. Mae Brian di dwyn y lleill. O, tri date. O, bwgan. Ti eisiau cyngor gen i? Appearance, bwgan. Appearance. First impression counts. Ti'n deutha fi! Lle ges ti'r outfits na, ha? O skip yn fi. Oi! Stopia siarad efo bwgan brain fel 'a. Ti'n ycha fi hefyd. Lle mae dy galon di? Calon? Calon? Sgen i ddim calon! Sgen i ddim... Mae nghalon i wedi torri! Paid â poeni Tinderman. Sgynna i'm brên chwaith. Calon, dim brên! Cariad, os na ddigon o gariad mewn lle fel hyn. Chwilio a chwilio am gariad ffordd hyn, ond does a neb i weld yn licio fy nillad tyn. Rhaid i mi ddianc, dianc i ffwrdd o fan hyn. Teimlo fel sardin mewn tin. Cariad, os na ddigon o gariad mewn lle fel hyn. Oh yeah! Oh yeah! Chwilio a chwilio ar y we am yr un iawn, ond ma' 'na lot o bobl dodgy. sardine mewn tin. Oh yeah! Yeah! Cariad. Yeah! Os na digon o gariad. Yeah! Mewn lle fel hyn. O, be dwi'n neud? Mae'r boen yn annioddefol. Be sydd rhaid i mi wneud i gael fy nghalon yn ôl? Os wnei di ddeud sori am fod yn afiach, gei di ddod hefo ni i weld y dewin? Dewin? Ia, um, mae'r dewin o Zoom yn fod i allu helpu bobl efo popeth. Um, wrach, sa'n gallu dy helpu di fod y galon di? Um, Tim, dwi yn meddwl bod chdi'n chwilio yn y llefydd wrong, sti. Ia, ti'n iawn. Sori, mae 'na ddigon o sardines yn y sea. Be 'di sŵn 'na? Doris. Reit. Cau dy lygaid, agor dy enaid, a dilyn lôn dy lais. Dilyn lôn dy lais. Dilyn lôn dy lais. Oh! Y sgidiau coch! Fi sydd fod i gael y sgidiau coch ar ôl Patrick Crime! Mae Chief Advisor! Dominique! Dim y Dorothy na! Dominique! Oh, Dominique! Pwy ydy'r rach casa yn y lle yma? Dim y fi. Och ti mor scheming, mor evil, mor... Uh, oh, mae rhaid i fi feddwl am y gair Cymraeg. Corrupt. Sa chdi o gwmpas, fysa'r sgidiau na dal ar dy draed i. Dim ar draed y Dorothy bach Pippi Longstockings piblyd na. A'r glynda wirion na yn rhoi'r bleidlais i'r Menchkins. Na i ddangos i nhw pwy di'r boss. Teyrnas fi di hwn! Teyrnas Doris! Total control! Er ymgais Doris i'w dal nhw, roedd Dorothy a'i ffrindiau yn ddiogel ac yn parhau ar ei daith i weld y dewin o Zoom. Roedd Dorothy mor falch o'i ffrindiau newydd. Do'n i ddim am Tinder man. Awn i weld y dewin, y dewin, y dewin o Zoom. Dewch yma ar cynafon bach! Grr, ta! Hold on, hold on! Llew? Llew sy'n siarad? O, gweld Toto'n siarad yn un peth, walking talking bwgan brain yn beth arall. Ti'n dyma, dwi dal i drio sysio chdi allan. I'm an enigma, darling. Llew yng nghanol Eryri? Eryri? Ddim Eryri di fan hyn. Fy nhiriogaeth i di fan hyn. Llewelyn ein llew olaf. Fi ydy'r boi. Fi ydy'r top cat. Fi ydy'r pŵer. Fi ydy brenin y jyngl! Dwn i'm am brenin y jyngl de mêt. Mae gen ti ruban yn dy wallt. Be sy'n bod efo cael ruban yn dy wallt? Ti dain, chdi a fi rwan, a dy sgwasio di fel cyw iâr mewn ffoil. Oh my word. Reit, reit! Oh stop! Be sy'n bo efo chi? Ers pryd ti 'di bod yn rheoli fama? Gwlad y Munchkins i fama, nhw adeiladodd y ffordd. Ocê, y Munchkins adeiladodd y ffordd, ond ddim nhw nath dalu amdano fo. Ond ffordd pwy? O Zoom Power Limited! Nhw adeiladodd y ffordd i gael pencadlys ar ben y mynydd, drwy'n hir i! O gafodd y Munchkins i talu? Do, ond y ceinioga, o dydyn nhw ddim angen llawer i fyw arno fo. Falla bod y Munchkins wedi cael eu talu, ond 'di talu'n deg? Maen nhw gyd yn llwgu. Pam dach chi'n poeni am y Munchkins? Teyrnas fi ydi fama. Y fi sy'n rheoli. Y fi sy'n bwerus. O, be sy'n bo, Llew? Oedden ni gyd o ofn di i ddechrau, wan ti jyst yn... Crio fel babi. Sgennai'm pŵer. Fi oedd brenin y lle 'ma. Fi oedd yn teyrnasu. Ond o'n i'n rhy ofn i ddeud rhywbeth. O'n i'n rhy ofn bob tro. O'n i'n lwfrgi. Dwn i'm am lwfrgi. O fi di'r ci. A ti'n dyma neu fi. Ti fatha lwfr gath? Dwi'n lwfr gath! Ddothon nhw yma efo'u peiriannau swnllyd goleuadau mawr a llygru'r lle yma a gadael fi efo tarmac o Zoom Power Limited yn mynd drwy'n nhir i. O be di'r ateb ta Llew? Dewrder! Dewrder yn ei safiad yn erbyn o Zoom Power Limited! Ond fi di'r llew olaf, a dwi ar ben fy hun. Dwi'n dallt yn union sut ti'n teimlo, Cew. Mae'r braint i'w gornau erioed. A dwi 'di bod yn trio mynd ar first dates ers oes. Dyn nhw byth yn atab yn ôl. A ma' fi isio yr un pob tro'n bossy fi. Ista Toto. Lawr. Lawr Toto. Na. Oi! Ista! Dwi jyst angen help! Amser maith yn ôl, roedd hwn yn wlad i mi, gwlad y dewr a'r doeth. A'r unig feistr oedd natur ei hun, natur prydferth a choeth. Ond rwan dwi'n teimlo i'r byw, teimlo'r anaf, achos fi ydy'r llew olaf. Wedi mynd yn wan, wedi colli nerth a'r byd i gyd ar werth. Does neb yn teimlo i'r byw, teimlo'r anaf, fel fi a llew olaf. Sut fedra i helpu? O, be di dy gryfder di, Bwgan? O, dwi'n dda yn dallt pedair gwynt. Os dwi'n i'n cyfri i bedwar, swn i'n gallu mynd a pedair hosan i fyny mynydd. A phump, a chwech, deg, 100. O, be di dy gryfder di, Tinderman? Dwi'm yn gwybod. Odli. Gwae fi fy Nuw, mewn oes mor ddreng, a Duw ar drai ar orwel pell. O'i ôl mae dyn yn daear na gwreng, yn codi ei awdurdod ell. Hedd Wyn. Llew, be di dy gryfder di? Ond ti 'di gofyn y cwestiwn rong. Ddim fy nghryfder i, ond ein cryfder ni. O ia, ni! Tyd efo ni i weld y dewin o Zoom, Llew. Y dewin? Ond fo 'di'r brêns tu nôl o Zoom Power Limited! Ia, mae Glenda gwrach wen y gogledd wedi deud na fo sy'n gallu mynd â ni adra. Mae Bwgan isio brên, mae Tinderman angen ei galon yn lle iawn, ti angen dy ddewrder, a gei di ddeutha fo be ti'n feddwl 'r un pryd. Awn ni efo'n gilydd. Tyd! O, be sy, Toto? So neb 'di gofyn be 'di cryfder i. O, sori! Be 'di dy gryfder di, Toto? Dwi allu... Dwi allu... Dwi allu synhwyro... Perygl! Cau dy lygaid, agor dy enaid, a dilyn lôn dy lais. Dilyn lôn dy lais. Dilyn lôn dy lais. Aw! Ti'n iawn? Rough. Chdi oedd yn sôn am arwain, Dot. Lle ti 'di dod â ni 'wan? Ist, dwi'n nabod y boi 'ma. Fo'n gweithio i o Zoom Power Limited. Helo pawb, a chroeso i gyfarfod gyhoeddus prin iawn o Zoom Power Limited. Reit, mae Munchkin rhif um, 2020 yn ymuno efo ni heddiw rhywbeth am dlodi tanwydd neu rhywbeth, dwi'm yn siŵr. Felly, fel parch i'r ardal, da ni wedi rhoi hwn ar dop yr agenda i ni allu symud ymlaen i pethau pwysicach wedyn. Munchkin rhif 2020? Helo. Fy enw i ydy Munchkin rhif 2020. Dwi yma i... Uh, Sgynnon ni'm drwy dydd, Munchkin bach. Yma i ddeud bo fy nheulu am fod yn oer Dolig yma. Cos dwi methu fforddio bwyd, rent, na talu bills. Ti'n gweithio? A mae gen i tri job. Ti'n talu Sky, Netflix o Zoom Prime? Na, just free TV. Not paying for non-essential entertainment. OK, carry on. Ac o'n i'n meddwl, gan eich bod chi'n o Zoom Pam Limited yn gwmni lleol, mawr, cyfoethog, cymryd mantais rili, faswn i'n gallu cychwyn trafodaeth o sut allwn ni'n rhannu cyfoeth i helpu bobl mewn angen. Sut wyt ti'n cynhesu dy dŷ Munchkin 2020? Glo, coed, brigau, dillad, beth bynnag allai llosgi. Does na'm gas mains yn y ngwlad y Munchkins. Reit, mae Ozone Power Limited am gyfrannu un sach o lo gan Lloyd Brothers i deulu Munchkin 2020. Oce? Eith y tro. Diolch yn fawr, swyddog Zoom Power Limited. Diolch yn fawr. Dim problem. Next. Wow, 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 wow. Hei, ddim fanna ti'n wow wow you siwr. Fel hyn. Grrr, waf, grrr, waf. Wow wow wir. Um, sori, ydy hyn ar yr agenda? Hold on! Sut ydych chi'n gallu siarad efo'r munchkin na fel na? Da ni newydd gyfrannu sach o lo iddi am y gaea. Un sach o lo, dim ond un sach. O pwy da chi, Scrooge? Cwmni masnachol yda ni, ddim elusen. Ond mi yda ni'n fodlon helpu weithiau. Weithiau? Ond dych chi'n edrych arian? Ia, sut dych chi'n edrych arian? Ia, swyddog o Zoom Power Limited. Sut dach chi'n gyfoethog a'r bobl sy'n byw 'ma ddim? Um, uh, dych chi fod yn y cyfarfod yma? A sut ddathoch chi fewn? Bobl bach dibwys twp. Bobl bach brêns yn swp. Bobl bach calonna mawr. Bobl bach dim hyder nawr. Bobl bach ewch ymaith. Bobl bach pen eich taith. Bobl bach zap di zap. Bobl bach I fewn i'r trap! Doris a'i thricio eto. Grrrr! Cau dy lygaid, agor dy enaid a dilyn lôn dy lais. Dilyn lôn dy lais. Dilyn lo... O na! Dio'm yn gweithio! Help! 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 Be di'r sŵn 'na? Rhywun mewn trwbwl. Dorothy a'i ffrindia yn styc mewn cyber trap. Doris a'i thricio eto. Yr unig ffordd o gael nhw allan o cyber trap ydi hacio. Ac enter. O Zoom! Da ni di cyrraedd! O Zoom! O, Bryn! O, calon, yn y lle iawn. Adra. Dewch! Wel, da ni 'di hitio wal wan do? Da iawn, all the way fyma, jyst i hitio wal. Da iawn pawb, well done. O, diolch Glynd! Mae'r geiriau'n gweithio eto wan. Cau dy lygaid, agor dy enaid a dilyn lôn dy lais. Helo! Ugh. Chi eto. O, be da chi isio? Helo, da ni yma i weld y dewin. Y dewin? Da chi ddim digon pwysig i weld y dewin, sbïwch arna chi. Ond mi ddudodd Glinda, gwrach wen y gogledd, y bysa fo'n gallu'n helpu ni fynd adra. O plis, plis, da ni ar goll a da ni 'di dod mor bell, dwi isio mynd adra. Mae'r dewin yn holl alluog. Ond dwi methu talu am tacsi i fynd â chi adra. Ydach chi isio number John's, Nev's, Bevan? A dim tacsi adra! Dwi isio mynd adra! Yn ôl dros yr enfys, i Flaenau Ffestiniog. Blaenau? Pam Blaenau? O go on, amdani, Llew. Dwi ofn. Paid â bod ofn! Jyst gofyn fydd o'n oce. Dos. Fydda chdi'n oce. Excuse me, uh, swyddog, sir. Ia, ia, sgynna i'm drwy dydd. O, dwi eisiau siarad efo'r dewin hefyd am fy adra i. Os di hynny'n iawn, felly, uh, please, sir, uh, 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 swyddog. Reit, oce, okay, oce. Okay. Ga weld beth fedra i wneud. O, da chi di achosi llwyth o waith papur i fi rwan. Go, mae'n eisiau eisiau hyn, a pobl eisiau llall. O, ffurflenni, ffurflenni, ffurflenni. Trueni, trueni, trueni. A sgwennu, a sgwennu, a sgwennu. I weld dewin o Zoom! Be ydy pwrpas eich ymweliad? Fi ydy'r dewin o Zoom. Dwi'n ddyn prysur dros ben, sgen i'm amser i wastraffu efo ruffians fel chi. Da chi wedi crybwyll yr enw Glinda, gwrach wen y gogledd oer, felly dwi'n cymeryd bod hyn yn bwysig iawn, iawn. Gobeithio wir. Be da chi isio? Uh, dewin o Zoom, yr holl alluog, diolch am ddod i'n gweld ni. Ia, ia, stopia grafu, be da chi isio? Uh, Wel, rwsut, dwi wedi mynd ar goll a wedi landio'n fama yng ngwlad o Zoom. Gwlad fi? Gwlad y Munchkins, actually. Mae Brian deud gwlad nhw 'di o. Mae'n wlad i mi a mae'n wlad i titha o gopa'r wy... Dyma ni eto ynde? Bobl bach yn ffraeo ymysg ei gilydd. Dim ryfedd bod hi mor hawdd i o Zoom Power Limited elwa o'r lle yma. Reit, pawb i fod yn ddistaw, oce? Da ni 'di dod mor bell, da ni ddim isio methu'r cyfle. Tîm, cofio! Reit, Dewin, dwi ar goll ac isio mynd adra. Adra i Flaenau Ffestiniog. Mae Glinda, gwrach wen y gogledd, wedi deud y bysa chi yn gallu'n helpu ni. Blaenau Ffestiniog, ia. Wel, dim just hynny. Mae Bwgan isio brên, mae Tinderman eisiau galon, a mae Llew... Oh, mae Llew isio... Mae Llew... Mae Llew isio... Dwi isio fy... O, deud! Fy newder yn ôl. Bobl bach isio, isio, isio. Brên, calon, dewrder, ia? O, diar. There we go. Dewin? Dewin? Ti'n mynd ddewin? Da ni di mynd i'r holl drafferth ma i gael hyn! Os oes dwi'n mynd adra wan! Ie, dwi yn ddewin, ond un gwael iawn. Dyn cyfoethog ydw i yn y bôn. Plîs, peidiwch â marnu. Mae wedi bod yn anodd arna i. Glanio fan hyn. Pawb yn fy addoli. Meddwl mod i'n rhyw fath o dduw. Munchkins eisiau hyn, Munchkins eisiau llall. Munchkins eisiau gwaith, gwasanaeth iechyd, bwyd. Ond dwi'n trio helpu nhw. Mae'r dodos na'n beryg bywyd. Dodos? Dominique a Doris yn twyllo pawb efo'i hud a lledrith. Codi ofn ar pawb efo'i cynlluniau clwyddog a'r glinda ddiog na. Yn gyrru pobl ata i i ddatrys eu problemau nhw. Maen nhw'n cymryd mantais o hwnna. Ath popeth yn ormod. Felly ffurfiais i o Zoom Power Limited. cuddio tu ôl i hwnnw. Drwy o Zoom Power Limited, mae'r holl wasanaethau ar gael ar y we. A mae'r Munchkins wrth eu boddau ar eu sgrîns. Pob peth ar flaenau bysedd. Excuse me, dwi heb fod yn dda yn ddiweddar rhyw virus. Os ydy popeth ar flaenau bysedd y Munchkins, wel, sut maen nhw'n llwgu? A sut ydw i yn mynd adra? Ia, a sut dwi'n cael fy mrên? A, a lle mae 'nghalon i fod? Ochr yma, ochr arall? Dyma ni eto ynde, pobl isio, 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 heb ddeall sut mae economi'n gweithio. Economi? Economi? Gwranda Dewi o Zoom, gen ti fwy o bres na sens. Deffrwch! Ia, deffrwch. Nid air popeth melyn yn nace llew. Nace! Economi? Oes mae angen economi? Ia, ond dim ar draul ein diwylliant nage bwgan. Os da ni'n colli'n diwylliant, yna da ni'n colli'n calon, ein enaid. Ac ein amgylchedd, dim amgylchedd, dim dyfodol. Iep, dy dysgu a gwarchod ein byd, ein gymuned a'n ffrindiau gallen ni gamu i'r dyfodol. Ynde bobl? Ti'n iawn, Llew. Ti'n iawn. Llew, dyma rhywbeth bach i dy atgoffa di o hynny. Um, economi, diwylliant, amgylchedd, iechyd, cariad, ewyllys dda, llesiant, hanes, chwarae teg, parch, dyfalbarhad, heddwch. Um, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rwy'n gallu cyfri, cyfri rhifau maith. O, da iawn, Bwgan! Ti'n gweld, Bwgan? Mi oedd gen ti'r gallu i gyfri drwy'r adag. Yr hen braina oedd yn dy dynnu di i lawr. Bwlis, Bwgan, bwlis. Ond, wel, falle bod nhw wedi cael eu bwlio eu hunan, ynde, Bwgan? Felly, gwyliwch allan am eich gilydd. Mae rhaid i ni gyd edrych ar ôl ein gilydd. Dyma i ti, Bwgan. Rhywbeth i d'atgoffa di bod unrhyw beth yn bosib. Dyma rhywbeth i ti, Bwgan, i d'atgoffa di bod unrhyw beth yn bosib os oes gen ti'r ffydd ynddo chdi dy hun. Diolch! Waw, cwmpawd! Ti'n rhaid i fi sefyll yn ganol cae drwy'r dydd rwan. Felly fod yn arweinydd mynydd, mi allai mynd â pedair person i fyny myn i gopa. 10, 100, a ddangos iddyn nhw y pedwar gwynt. Whippy! Mae pawb wedi gwneud i mi sylweddoli beth sy'n bwysig i mi. Bod yn chi eich hun, parch tuag at eraill, caru'r pethau bychain, a drwy garu'r pethau bychain, mi allwn ni lwyddo yn y pethau mawrion. Mi allwn ni deall ein gilydd yn well. Da iawn, Tinderman. Tim. Timothy Steele. Dyna 'di enw fi. Timothy Steele. Dim Tinderman. Ta ta Tinder! Ta ta TikTok! Ta ta Facebook! Uh, actually, mae Facebook yn oce, okay, dydy. Mae'n handi bethau eraill. Dwi am wario llai o amser ar y sgrin ma. A byw yn y byd go iawn. Ac os daw cariad ataf, daw cariad ataf. Que sera, sera. Ond dwi am stopio cocio bach bod yn rhywun dwi ddim. A dwi bendant am stopio chatio merched i fyny. Afiach. Da iawn, Tim. Mae dy allu di i garu'r pethau bychain llawer pwysicach na dy allu di i garu'r pethau mawrion. A trwy wneud y pethau bychain, y mae llwyddo yn y pethau mawrion. Fel dy odli di. Mae odla bychan yn troi fewn i gerddi mawrion. Dyma i ti rhywbeth bach i d'atgoffa di o hynny. Wow! Ha! Riviera Ray gan Dewi Prysor. O, siop Bryn Bost, Blaenau Ffestiniog. Gwych! Diolch yn fawr. O, da iawn, Tim. Ie, fanna. Fanna mae nghalon i. Fanna mae nghalon i, da chi'n glwad o? Calon wan yn llawn daioni, tecach yw. Dim ond calon lan all ganu, canu'r dydd a chanu'r nos. Hey! A Dorothy, Blaenau Ffestiniog. Ti'n gwybod be? Un o hogia Stiniog ydw i. Dwi'n cofio'r lle yn llawn bwrlwm, digon o waith, digon o hwyl a phobl clenia'r byd. Ond sut ddothoch chi fan hyn? Carnifal tan y grisia. Blynyddoedd maith yn ôl. Roedd 'na balŵn lliwgar yn y cae dolau las, a'r plant i gyd yn cael mynd arno. Wel, pan es i arno fo, dorrodd y rhaff ac i fyny yr es, i fyny ac i fyny ac i fyny. A glanio'n fan hyn. Dwi'n dwi cofio'r balŵn yn glanio. Wedyn daeth y peiriannau, y goleuadau a'r sŵn i fy nychryn, a'r munchkins druan, a'r gyflog gwael. Caeth weision, Dewin. Caeth weision. Ti'n iawn, Llew. Mae'n wir ddrwg gen i. Mae barusrwydd yn difetha dynion da. Dwi methu gwneud hyn bellach. Dwi am roi o Zoom Power Limited drosodd i'r Munchkins. A mi gei ditha fod yn frenin ar dy gynhefin unwaith eto. Diolch, Dewin, diolch! Glenda! Sht! Mae Doris ar ei ffordd yma! O, na! Paid poeni, Bwgan. Dewr! Bydd ddewr fel fi. Come on then! Come on then, y gwrach gas! O, sgin ti byd gwell i neud? Sgin ti dda job neu bath? Dwi'm angan job, mae gynna fi'r Munchkin Food Bank Fund! Whippy! O le ddod hwn? Ia, mae Doris, gwrach gas y gorllewin, wedi llwyddo i greu cwmni preifat o'r enw The Munchkin Food Bank Fund, a drwy hynny yn gallu ceisio am arian cyhoeddus y wlad i fwydo Munchkins. Whippy! Ond, nid dyna di'r gwir, yn nace, Doris? O Glenda, please! Dweud y gwir! Dweud y gwir, Doris! O, dwi wedi bod yn gwario'r Munchkin Food Bank Fund ar bethau. Ar be? O, arna fi fy hun! Hold on, hold on. Twyll yna, Doris, twyll. Cywir, Bwgan. Da iawn. Wel, dyna ni. Mae'r pethau 'ma'n digwydd. Da ni'n parhau i wneud yn dda, a gwaith da, a perthynas efo Dewin a Glynda. Ynde, ffrindiau? Paid! Na, na, plîs! Stopiwch! Dwi jyst isio mynd adra. Glynda, chi udodd y fysa'r dewin yn gallu helpu, fysa gynna fo'r atab. Dewin, sut mae mynd nôl i Flaenau Ffestiniog? Mynd nôl i Blaenau Ffestiniog, dwi dal ar tren cyntaf maes o dre. Sut mae mynd adra? Dwi isio mynd adra! Ond Dorothy, mae'r gallu i fynd adra wedi bod genddyt ti erioed. Oce, oce. Munchkins, dyma chi. Dyma ni check mawr i chi. Yndw, dwi'n gallu bod yn rach dda hefyd, wch chi. Uh, uh, Dorothy, gair? Gwranda, Dorothy, sdim rhaid i ti fynd adra, sti. Arosa fan hyn. Mae'r sgidiau coch na yn special, sti. A mae gen i flynyddoedd o brofiad efo'r uh, hyd a lledrith ma. Allwn ni wneud defnydd o'r sgidiau coch hefo'n gilydd? Hmm? Wel, sut fath o bethau maen nhw'n neud? A sut fath o bethau ti'n licio? Um, dwi'n bo. Swn i'n licio job da. Um, o, tŷ fy hun. Uh, Wel, fyswn i'n gwario llai ar sgrins wedyn. Um, a dwi yn licio'r Munchkins hefyd. O, oh, munchkins, punchkins, tydyn nhw'n ddel! A sut ti'n gallu fod yn dywysoges y munchkins? Palas dy hun yn y mynyddoedd, bwgan brain fel personal mountain leader? Hmm? Timothy Steele fel bardd preswyl a llew yn neud yr rardd. Hmm? Un teulu hapus yn teyrnasu'r wlad. Ond fyswn i'n hapus? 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 Wel, wrth gwrs! Lot hapusach yn fan hyn na fysa ti yn Blaena, sti. Hmm? Hefo'r sgidiau coch, mae unrhyw beth yn bosib, Dorothy. Swnio'n berffaith, Doris. Oh, perffaith, Dom. Oh, oh, Dot. Dom? Awn ni'n ôl, ia? Da ni'm isio bobl i feddwl fod fi di herwgipio chdi. Mi isio pobl meddwl fod Doris di mynd yn gwrach gas eto, nag oes? Helo, gyfeillion. Mae Dorothy yn meddwl aros yn fan hyn. Yn dweud pwt. Ond, Dorothy, does nunlla yn debyg i adra. Medda nhw wrtha i. Does nunlla'n debyg i adra, ond mae adra'n debyg iawn i ti. O, Tim, ti wir wedi ffindio dy galon, yn do? Be nai? Aros yn fan hyn a bod yn... Oh, tywysoges i'r Munchkins! A Doris i ddangos mi sut i ddefnyddio'r sgidiau coch. O, oh, swn i'n byw'n foethus am byth! Neu defnyddio hyd a lledrith y sgidiau coch i fynd adra. Wel, dyna oedd y bwriad a ti'n pwynt y beth i ddechrau fo i de? O na! O mega dilemma, be nai? O, be nai? Dewch adra Dorothy. Tyd adra Dot! Adra Dot! Tyd adra Dot! Tyd adra Dot! Dot! Tyd adra! Dot! Tyd adra! Paid â gwrando ar Doris, tyd adra! Dot tyd adra! Dwi isio mynd adra. Felly, Eh? O! Uh, cau dy lygaid, agor dy enaid a dilyn lôn dy lais. Mae hynna yn help, a mae hynny wedi caniatáu ti ddod i fan hyn, yn do? Ond mae yna un peth arall. Be? Na! Paid â deuthi, fy sgidiau i ydyn nhw! Fy sgidiau i! Y sgidiau, Dorothy, y sgidiau hudol goch. Yr unig beth wyt ti angen ei wneud ydy taro sodla'r sgidiau efo'i gilydd a dweud, 'Does unman yn debyg i adra. Na! Diolch Dewin, diolch yn fawr iawn. Dim problem. Dwi am fynd rwan hefyd. Wrach wela i di ar y stryd yn Blaena? Hwyl fawr, Dewin! Ta! Ta, Dewin! Gyfeillion, dwi mor falch o'ch cyfarfod chi. Na i gofio hyn am byth. Chwythu swsis i bawb! Ta ta bwgan, a phob lwc efo arwain bobl ar y mynydd. Ta ta Tim dy man... Oh, sorry, Tim y bardd. Ta ta Llew, ti'n ddoeth ac yn ddewr, fy arwr. O, a ta ta Munchkins! Dot o toto. Cynghanedd lusg. Wel, gwisgwch fasg. Mae yna lot o lygredd yn yr awyr yna. Does un man yn debyg i adra. Tap tap, Dot. Dot! Ti yna, Dot? E? Pwy sy'n na? Ni. Wnaethon ni ffeindio chdi wrth ymyl cymiwn. O chdi di disgyn a bangio dy ben. Bangio mhen? O. O, o, lle dwi wan ta? Wel, adra ti dot. Adra? Oh. Ni'n lla'n debyg i adra. There's a town in North Ontario Meddai Neil Young yn ei gân Sweet Home Alabama Meddai sgyn y drôn tân Rwy'n mynd yn ôl i Flaenau Ffestiniog, ie. Medda'r hen ddipwd piws, Take me home, country road. Meddai Denver o Beverly Hills. Does un man yn debyg i adra. Meddai nhw wrtha i. Does un man yn debyg i adra. Na, ond mae adra'n debyg iawn i chdi. Do'n i ddim i lle dwi'n mynd. Do'n i ddim lle dwi 'di bod. Sgen i'm syniad lle dwi rwan hyn A Duw a ŵyr lle dwi fod. Dwi 'di cysgu dan y sêr yn y Sahara Ac aros ar 'y nhraed drwy'r nos yn Prag. Dwi 'di dawnsio ar fynydd efo ffrindiau newydd A deffro ar awyren wag. Does un man yn debyg i adra. Meddai nhw wrtha i. Does un man yn debyg i adra. Na, ond mae adra'n debyg iawn i chdi. Fy nghynefin yw fy nefoedd, a bro fy mebyd yw fy myd. Nabod fama cystal â fi fy hun, felly pam dwi ar goll o hyd? Sgen i'm map, sgen i'm arwydd, sgen i'm rygaid ar y daith. Dwi'n cau fy llygaid ac agor fy nenau A dilyn lôn dy lais. Dwi'n cau fy llygaid ac agor Chwilio a chwilio am gariad ffordd hyn, ond does 'a neb i weld yn licio fy nillad tynn. Rhaid i mi ddianc, dianc i ffwrdd o fan hyn. Teimlo fel sardîn mewn tin. Cariad, os na ddigon o gariad mewn lle fel hyn. Oh yeah! Oh yeah! Chwilio a chwilio ar y we am yr un iawn, ond ma' 'na lot o fobl dodgy arno bore a pnawn. Gofal, gofal, mae'n beryg yn fan hyn. Teimlo fel sardîn mewn tin. Oh yeah! Yeah! Cariad, Yeah! os na digon o gariad Yeah! mewn lle fel hyn. O, be dwi'n neud? Mae'r boen yn annioddefol. Be sydd rhaid i mi wneud i gael fy nghalon